Siangtho paunak laisawmte sungah na neih khempeuh a bei dongah pilna zong ding ci. Na pilna pen zong mahmah hi. Le nau pen kai kawm in ah, muai mahmah hi, Pasian ah mailam ah hi. Ka nau Cung Pian. Address. Lunghimawh kei na. Kol din te maw. Bok bok ci. A koi sang bok a hiam maw, ken tua dingte hi kei ka ci. Mate lim pai leng ka sawm lek lei na ding bek. Tawm i hawm bek bok ka ci bek hi, amau na ngaihsut tua ci leuleu nuam lo zaw in lau kei. Amau na ngaihsut tua tua dan ding hi kei kei ci bek. Tawm khat i hawm leh ka dat tawm ding. Ka si thun na ding ka cih bek hi ci. Tua teng tawh amau in tua bang hi lo ve, i nuam hi lo ve, amau tung nuam lo ve ci. Vok teng sawm man, an tang niang cik cing pik pek in ah, hih laitak ah um bangin, hih dan ah i om khopna pen, ka naute uh hang hi, ka inn lak tate uh hang hi, nuam peuhmah ing. Topa'n ka mi sungah zin vai a suk in ah, bang ka lametna uh, ka lianpi tak a sak manin, Hih tengah ka nau Ko Pau in pen a man ei theih loh kawmkal in na hanciam in ah kum thum sung bang dan bang ken ci, sang kah khawng pen a kah laitak keng keng in tuni a buaih lak leh ahi dan teng eng veng aw ka cih danin amah pen a gim laitak le haksat laitak theih loh pi hangin ah, hih bangin ah gualzawhna khat hi hong muhna nuam ci-in lungdam pih mahmah. Tuni zong hiah naute uh, Siaukhaite le Cinpute in hih tengah lungdampihna ci-in ah, hih bangin ah kipanpihna bangmah i theih loh kal ah hih bangah gualzawhna hong ngah nuam lua hang ci-in ah, tuni hih bangah i tutkhop nadinga an nek theih nading hong vaihawmsak naute Cinpute le Siaukhaite tung dungah lungdamna ko hang. Tapa hi a, na tate kikona, midik thupna bang sangsak a, ni khat ni ciang lungdam kohna teci panna, thungetnate nong suahsak dingin ka Topa Jesu Khrist na min suang thu kong ngen uh hi. Ci maw?